No, mi ta kere ora ku Dios obra, tin kos ta sali berdat, mi ta kere nan tambe ta sinti nan mas trankil, pero ta mas bon ku si kere riba Facebook, ante minister pa bisa tende. Bosa, nos e kos a kana malu, over de audit, e audit nos ta pa nos drecha kos. Mi ta kere, mi sa ku ta riba preshon e minister tambe ta ku e kos a bai asina, pero audit sali manera tetradó. Audit no sali pa drecha kos. Anto mi ta kere ku nos no ta eksigí esei, pero si e minister por sali papia ku e trahadónan, sorry, dispensa, kon e kos a bai robes, pero mi mes a mira awor na kaminda ku ta asina e kos a bai, anto no pone i mustra dede riba top kader ku esunnan mas abou kon e kos a bai robes. Mi ta kere politiek tin ku atendé ku politiek, anto mester duna e fair chance na inspectie awor si bin ku e parti ku tin ku hasi e nieuwe belastingdienst nobo. Anto esei ta e politiek dje awor ku tin ku hasi. Ku bista riba e trahadó, mesora mi ta puntra kiko? Un kos mi por bisa bo ku nos ta kontentu si ku al final nos haña rason, pasobra den kuminsamentu no bo ta molestia e minister. Nos no ta bezig ta mustrando awor ki dede riba e minister. Loke si nos ta biba ku e minister mes a bin dilanti den parlamento bisa kiko a pasa. Anto ta bon ku nos ban bisa ku par di luna pasá hasi un audit, anto e audit no ta pasobra e lugá haña inspectie, haña tur tools sen, anto ku nan a bai malu. No, a primintí nan yen kos, pero no a no haña nada, anto ta husga nan den un kos. Si bo ke hasi un audit, e audit ta pa drecha kos, pero e audit aki mi no sa kiko a bai robes, dor ku bo ta tira e audit su resultado riba medionan sosial, a mustra awe ku tabata e trahadó, pero no tabata e trahadó. Ta un kos di fe 2014, kaminda mal desishon, hinka Berenpoint di porta patras, a okashoná awe ku inspectie ontvanger ta den situashon aki, no e trahadó. Señor Margarita, ta e trahadó, e empleado públiko, e tin ku traha, laga nos bisa, e tin ku sali dilanti serka e pueblo aki nan. Bo ta haña na su lugá pa di un manera òf otro konsultá ku e trahadónan na momento ku ta tuma sierto desishonnan manera esun di asuntu di software i Berenpoint aki? Mi ta kere ku trahadónan semper por hinka nan input den se den un situashon asina, pero al final politiek ta disidí den ministerraad. Esei a pasa tòg. Den un komishon mi no sa ta ken ku ken ta partisipá. A mustra ku Berenpoint no por hañ'é, ta otro kompania, pero a traha struktura pa hinka Berenpoint bèk di bota patras. Por ta ora e desishon ei tuma lugá, kiko empleado públiko por hasi? Sali papia na radio ku televishon? No por hasié, e ta pèrdè su trabou no. Ke mende tin ku keda ketu, tuma e kos numa, ta e manera nan, i ta e kompania tin ku bin, nan tin ku gulié. Anto ora e politik dje awor aki tin ku bai atendé ku politik di pasado, ku e situashon di pasado. Awor e minister mes a bisa ku e no tin tur dokumento. Dokumento na pèrdè. Ke men no ta e problema dje trahadó, ta problema di nan mes. Ke men nan atendé ku otro den politik, anto laga e empleado públiko na pas, e stròp di mustra dede riba e empleado públiko.